Nes i nomineiddio Hefin fel pencampwr gwaith ieuenctid, achos mae Hef wedi bod yn hyrwyddo gwaith ieuenctid, pwysigrwydd y gwaith, pwrpas y gwaith, a egwyddorion y gwaith gyda pobl ifanc a pam mae fe'n bwysig i'r datblygu'r perthynas yna fydd y person ifanc er mwyn gallu cael y gorau mas ohonyn nhw. Mae i galon wastad yn y gwaith, a ty beth sy'n dod ar draws problemau, mae wastad yna i helpu ni a'r pobl ifanc. Fi'n dod i gwaith pob dydd i trial rhoi cyfleusterau a rhoi cyfleoedd i pobl ifanc a troi cefnogaeth i'r tîm fyd, achos maen nhw'n gweithio gyda rai pobl ifanc sydd gyda problemau eitha difrifol a mae eisiau rhoi'r cefnogaeth gorau i'r staff fyd sy'n cefnogi pobl ifanc mas yn y cymunedau fyd. Mae rai wedi bod yn digatref, sy'n teulu, sy'n ffrindiau gyda nhw, a fi'n credu mae'r effaith mae'r gweithio'r ieuenctid a'r cefnogaeth fi'n gobeithio fi'n rhoi a dangos y wyniaeth beth mae gwaith ieuenctid gallu gwneud i bywyd pobl ifanc.